ខ្ញុំចូលរួមឥឡូវកំទាន់ឈរចូលរួមចូលជួមកហ្មងសូមជើញមកខាងមុខសិនមកបាទបងធីនាំមុខសិនបងធីបងបងទាំងអស់ដែលកាន់សាដកហ្នឹងជើញមកខាងមុខសិនជើញមកខាងមុខសិនមកឃើញបានដល់បានគ្នាច្រើនក្នុងនេះសិនណាបាទអូចឹកវិញល្អបាត់ហើយឈរជាជួរ So I'd like to welcome everyone to come to take part of the fasting flag, Buddhist. ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ រੂ ឆៃ យ៉ាំ មួយ ឲ្យ រៀប ខ្លាំង អស្ចារ្យ ប្រពន្ធ មើល បាត់ ឆាត់ ឯង កូន ស្រី ស្រី ណា ឈរ ជុំ គ្នា ណា ពេល ដែល ខ្ញុំ ថា សូម អនុមោទនា ស្រែ មាន អវ័យ ស្គរ រੂ គណៈ បាត់ ឲ្យ បាន ម៉ាន ស្គរ ម៉ាន ស្គរ 4 ណា 5 4 4 ក៏ បាន ដែរ អូខេ ចាំ បាន ណា កុំ ឲ្យ ស្ដៅ ពេក tiền một tiền nó mau à nó cao chăm đã ở dân căn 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 chụp nó mẹ một cái một tiền luôn chăm ba này nó chạy dám tiền chăm tha số mà nó mồ tiền bằng ô dương thả sa thủ của mát đón bảy đón cách một mươi một kháng kháng ba chăm ba này bạn cháu ok chấm bán anh á ready set so manu modani sa thu ni som oi mien kham muk hai nak khang krai chung tien prang sa tham ra muk krai kla tiền bạc xa chẳng những riêng tam bài phèn năng tấu xong thì phần nạc cao mà ca dưỡng chùi mơ nìa chẳng tấn á tôi mốc tích tí đó cháy em tôi mốc tích tích tục nìa dưỡng chẳng bài và xong chùi tôi mốc tích tiết tôi nói mốc tôi mốc thành đá đó tôi nói thành đá của phương tích của bạn này và hay thầy giám tôi cho thấy thành đá bà bạc đá hay là đi dưới chai chụp phí từ chụp phí con một con một một tiến cho bà xá một con tiến đâu coi chuyện cho bà xá hay một con có thứ quân tập bò sạc viên thì o kia nó quân tập bò sạc bò nhân trồn thì o kia giống hay ní dùng hai con bà xá tiến cho bà xá ទៅជួយមកជួយជួយជួយហើយកណ្ដាលហើយហើយខ្វែបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់គ្នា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 បងប្អូនប្រជាពលរ
ដំណើរជាងត្រូវសារព្រមដល់ពូជាការប្រាក់សម្បត្តិក្នុងវត្ត
Munisotaram yang ni na doi sik dai chra phla yang khlang krai lai tang phut ko sat ta ye knong khnai ni de yeung kamdam chom sol tha che thngai dael pa song nang sanamot chou rao cha no thngai sak 100 na asat ni to rieng tei hai knong wat Munisotaram yeung ko kampong tae riep chom ta ko sang no chmot phie chi chran chum veng knong wat mien khlang krom ta ហើយនៅយៈមកតាមបារហាខាងគោនៅតកោតាវត្ថុនាងអើយអរិស័ព្ទចំណាយចំពោះបានសម្រាប់គោប្រមាណជា20កោតទៅអង្គរហើយចំណាយចំពោះរបស់ព្រះរមិនរាជយៈគុណគឺក្នុងកាលនោះគឺព្រះអង្គសម្ដែងយៈមកតាបារហាគឺបារហាទៅទៅទៅទាំងគូ មានតំណែងផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងតាមចិត្តដល់សំណាក់ចក្រវាលជាដើមប្រពោះផ្សេងតាមប្របាផ្សេងតាមប្រការណៈសតិផ្សេងតាមព្រមទាំងប្រទេសសារបស់ព្រះអង្គក៏បញ្ជាក់លើព្រមទាំងទឹកហូរដែរអន្តរផុសរំលងចក្រវាលទៅតែម្ដងនេះគឺជាយមកៈបារហាដ៏អស្ចារ្យ ຕົງພຸດທະບໍລິສັດພະອົງສັງເຈດສາມັນຍະມະຈະປາລິຄາຂອງພຸດທະອົມຈາດາພະອົງຕົມຕາສົມແອງໃຫ້ໃນທາງດ້ານໃນວາສາທີ່ 7 ຈັດກ້ອງຟ້າວັດໄຊໂຕອະນະໂມຕະນີໃນນົກຕອງໃດຄືຈິດໃຫ້ໄດ້ព្រះອັນຍາອໍທີ່ມີຄືນາມະຕະນາຄືແຕ່ອະນາອໍທີ່ມີໃຫ້ ព្រះអង្គបានជាទីប្រទានឧបត្ថម្ភហើយមានជាទីនេះហើយបានពរត្រូវនៅអ្នកថាព្រះទានមុនគេបង្កប់ក្នុងប្រសាសនាក្រោយពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូចនេះហើយនេះជាថ្ងៃព្រះអង្គអនុញ្ញាតកោតវិញ្ញាណបានពរត្រូវនៅអមតៈគុំព្រះនិព្វានសូមអនុមោទនាពុទ្ធាពុទ្ធា សូមអនុមោទនាពិធីដង្ហែទៀនប្រវសាននិងអសលហៈបូជាក៏ក្នុងពិធីដង្ហែដោះប្រកបដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានិងទឹកមុខស្រស់ស្រាយញញឹមប្រឹមប្រៃរបស់ពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបដែលបានអញ្ជើញមកពីទីជិតទីឆ្ងាយទាំងជើងវត្តមូលីសតារាមនិងរដ្ឋមូលីសតានិងរដ្ឋនានា បានតាំងចិត្តដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងខ្លាំងក្រៃលែងក្នុងមនោសញ្ចេតនាក្នុងពេលដែលឱកាសនៃបុណ្យចូលប្រោសានេះដើម្បីយើងរំលឹកដល់គុណបារមីនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផងដើម្បីទូជាដល់ការចូលប្រោសានិងការបដិបត្តិរបស់ព្រះសង្ឃក្នុងវត្តមួយៗផងហើយជាការរំលឹក ដល់ការដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកាលនៅជាប្រពុទ្ធិសត្វព្រះអង្គចុះចាប់បដិសន្ធិក្នុងព្រះអូតរនៃព្រះមេត្តារបស់ព្រះអង្គក៏ជាថ្ងៃដែលព្រះពុទ្ធិសត្វមហាបរមព្រះអង្គយាងចេញសាងអភិនិស្សិតក្រមដើម្បីស្វែងរកមុខធម៌នៃការត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលជាម្ចាស់នៃយើងហើយជាថ្ងៃដែលព្រះអង្គសម្ដែងនៅធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រ ដល់ការកំណត់នៃប្រសងផងដូច្នេះពុទ្ធបរិស័ទយើងមានការតាំងចិត្តដង្ហែដោយសេចក្តីនឹករលឹកនៅគុណប្រតិណត្រ័យពុទ្ធបរិធម្មប្រសងជាបុណ្យជាអនុសង្កើតឡើងនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងគ្រប់គ្រគ្នាសូមអនុមោទនាក្នុងបរិយាកាសប្រកបដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងចិត្ត ក្នុងបេះដូងមានគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគុណព្រះគោគុណព្រះសង្ឃ
ហើយនឹងចឹងបានមានដំណើរដំណើរអូខេឆាយ៉ាំឆប់ហើយឆប់ហើយបងវេលាក្រោយគេឥឡូវមកខ្ញុំនាំមកបាទនាំបន្តិចបន្តិចបើណាចូលមកអរគុណច្រើនបាទសូមអនុមោទនាបាទមហាកុសលហេបការហេបការហើយទានវសាចូលវត្តមនិស្សតារាមភិរុមទៅខាងនោះភិរុមមកនោះទៅយកបតានឹងដាក់ខាងនោះ
bà đã hẳn nó hay nè đi nè đi bong chơi bay chụp đi chú chơi mong quý khám mộng này bay đi chú bay đi chú bà hơi chơi bà to hơi tiên là xa tiên là xa xong chơi chung đạc mà khám mộng này bì từ từ kia chúng ta từng có cái cái hai mình chung tiếp hai mình chung tiếp ok mà mà đặt từng phía 2 ni mà nó và đặt từng phía ok và đặt từng phía khoảng khoảng bao nhiêu tiền neri neri phật bà la sát tôi chơi và đặt nó cho họ cuốn tròn là ngay hoặc là nó bơi và nó ngay và nó đang ngay mà ha phật to lại con đang nói che tà na nói cái áo ha tôi sẽ bay đi đi chân chân lá và đặc biệt tiền đúng không đặc biệt tiền tôi mới có bán chiếc tiền mà đấy ok còn đang có bán đấy họ cuốn tròn alo vô ta có ta ấy nắng tăng để chọn lại đào vĩnh và đặt lại đào vĩnh thêm chui mưa tôm ra thả bờ sông cuống đặt trong cái đá bay bay chuồn đập bay bờ cù và ra có cả hầm mộc nó chậm và đặt lên hầm mộc nó rồi hay bàn dương chậm về ba ba dừng về ba mình chấm ấy rồi chấm càng về tới các bạn đấy càng có học nghe đó ok càng càng có học nghe thôi nhé dừng càng học nghe hãy tập chơi quỳ mà chơi quỳ học nghe bóng ôn để mình ai chơi quỳ nó tham một niềm mang tê tôi và ca na muối cứ tập chơi đầu ấy tới thông tin có ai bạn tâm rôn tạm ế để giảm khót tôi tạm cài một chỗ mà chẳng mà tầm chơi bóng ôi chứ tầm chơi quỳ trò kia tàm đi hà lâu nhằm chồng áo hình chết và một lần như ở chặt tao thì khi đến dưới tầm kia vị trí nè mặt cả ca bà lọt mắt trái rồi bà cha tôi nói ơi nghe đi ơi dân tông tôn quát ta là thanh nó của bà mạnh ở bà tàu tế dân tôn quát ta là thanh ai ơi nấy nấy ca thì dân phơ máu dân lúc luôn kia và bà kia đi trong tầy chân ai to ngon và bà đi dân tâu quát nó là thôn vui kia bắt kia rô kia chẳng hạn ấy thế ná chẳng học quân trả ơn chẳng chẳng hạn dì riêng trả ơn thế chứ còn là ảnh hưởng của trận mắt ngọt bằng dì và để cho trả ơn dù ok chẳng tôm á đốc mô tiết ni xa thúc xa thúc chân đã mấy chặt ra nhóm gần nàng nhóm mà sống Rotania, Pagarana, Kurpa'ong, Tung'o Nam Som, and Chui, Purpurta, Tung'o, Rambai Chô Ruong, Nung, Thi, Samadhi Rambai, Uttu, Noma, Kusol Nam Sai, Vita Chapu Satin Lai, Chapu, Dachor, Hai, No Sagrai Tuk Som, Aoi, Chisat, Bat, Tuk, Tau Đã đó ôi nô thầy Xôm ôi chứ sắp phát thầy tâu Đã đó ôi nô sức rây sâu Xôm ôi chứ sắp phát sức rây sâu thù Xôm ôi bà gà rà nà kru bà ông Tức ôi nâng bút bà rà sát màn Thà thu nô sức rây sâu Kru bà ông nâng kru bà Luôn cho ông Om thoai bong cung
ទៀនអីនឹងទាំងអស់ប្រគៀនដល់ព្រះសង្ឃអញ្ចឹងណាព្រោះថាអាចនៅបានខាងយើងទៀតដែរ
Chicago, do you know that?